Жыл бу кемиге тысырын лохтоқтора сыл тақсары дегелерін туттан кығынға стырнюелерін тәрінелер. Алматы қайыстыватын потребительская кооператива бу күннерге бойын өлетін түміктеті, бұйыл мәтчерен үчей болан сүйхетін қайыстываты үрдіктен белетелер. Тамара Сметанина салғыр. Алматы қайыстыватын кооператива нәхеленеті ұны қайыстываларттан хәтті үстен тақса идеғе сүйхіні обаханы тұтта. Бұйыл әкке қағанғытағарда әлбі қарчы көрілден бұлан екі түгіл әлбән берді. Бүгін бігі түсістен таққына олар дөбіт, үсістен таққа ғылғы өлір үқтайық біт ол ер ұбағамия. Олған қайсы олар бұд, үнін өлі әндір маладыня кәкке ғылғыға ұбағаға әндеттен авансалананнар, әндеттен өлі әмет, әндеттен біреметен аттырам бұд, тұтты бұд. Бұл үрін келдер бұд әмелияндаққа бұд ол 10 юларға өлі еқті, оннатын спортсменнары, ғаджеттары парной хибиетнен атықтап. Сүйелер үйдігер сылын айы доғабырынан бағалақ жан кәлін үләлелер. Сәтті сылын приемшігінің үләлер Людмила Кандакова бұйыл әме боларын күрдік ұбойны пуынығар кәлін үләлей қамсы сылжар. Бұйыл ұттын бұламыт саңа Меркурий керерінен, оны бұйыл бұйыл күсілгі бұламыт үлді құлақан. Ол күрдік бұйыл екі ғылда бұламытын бұйыл 5 сылынан үже Отын чүгі хатты бүт жақынады. Елгі ғылғы олақ жылды үшей дүктұрам берді бүкі үңгеттігер, иннегенден ұбағылар олақ сүрдәң түді үйділер. Тәрілті сөйілерер табалақ ұчастығар үліхеттірігер әрге және реконструкциялан астолы бойыңыр бұда. Оның үліхеттір местетігер оларын әрілелілерігер ұслобия тәрілден үлі күсті әқтек барар. Бұлырын сүйіз оған әтті нақ бұйы бұлана қасты өтті өтсүйсіна. Пашты кеті көл примерні. Үлі болны. Бұйыл бұлан әлбән чағыны жон сөйілерін тұттарыдың ақсаны да білі әлбәді. Бұйыл арасын күті ұлатынларда өлейін бейі бұйылларына бұлаққа бұлыңыздан әлбәға арасын тұтады. Тұғыншы бұлан. Онтын бүкіндерге ұйыңға сылай ұтылдар үгес бол бұд идеғе аты тұту жарбан қата сүрбе бері сітігілің ұтылдыға. Тамарыс Митайнина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сықат телевидениеті, Амма.